Haut baken ech e gesonde Snack, dee sech och perfekt beim Apéro zerwéiere léisst. Et gëtt Crackers mat enger türkescher Feta-Crème. Fir meng Crackers brauch ech Kären a Semolina a fir meng Crème ageluechte Paprika, Cream Cheese a Feta. Dat heiten ass mäin absolut go-to Crackers Rezept a gleeft mer, wann der et bis eng Kéier gemaach hutt, da kaaft der ni méi Crackers am Geschäft. D'Basis ass Semolina a Kären an ech benotzen hei Kürbiskären a Leinsamen, mee Sonneblummekäre géifen och gutt passen. An nëmmen eng kleng Nott zu de Leinsamen, déi si jo wierklech gutt fir eisen Daarm, mee et ass wichteg, dass se liicht ugetéckst ginn, well mer se soss net verdaut kréien. A fir de Goût kënnt elo eng Gewürzmëschung aus Amerika derbäi, Everything Bagel Seasoning. Dofir mëschen ech einfach hell an donkel Sesamkären zesumme mat Mohn, Knuewleksflacken an Ënnepudder. An ech würzen dat Ganzt natierlech nach mat Salz a Peffer. An da kann ech dat Ganzt gutt vermëschen. An do kënnt da lo bëssen Olivenueleg derbäi. Huelt e gudden heifir, well dat gëtt de ganze Goût. An dat Ganzt gëtt lo an en Deeg verwandelt mat engem Magic Ingredient, waarmem Waasser. An dat heiten, dat mécht elo zwee Bakblecher. A fir dass ech mäin Deeg och richteg dënn ausgerullt kréien, maan ech dat elo zwëschent zwee Stécker Bakpabeier. Sou bleift och näischt un der Bakrull pechen. A lo éier se an de Schäffche kommen, schneiden ech mer nach meng Crackeren a schéi kleng Stécker zurecht, well ech se dann dono besser ofgebrach kréien. An déi kënnen da lo fir 40 Minutten bei 150 Grad an de Schäffche kommen. A wärend meng Crackers am Schäffche sinn, maan ech nach e gudden Dip fir derbäi. An dës Crème ass inspiréiert vun den türkesche Geschäfter zu Berlin, wou ech mer wierklech oft dës Feta-Crème kaf hunn. Dofir kënnt elo Cream Cheese mat ageluechtener Paprika aus dem Glas a mat Tomatepast an e Mixer. An da kënnt nach e bëssen Oregano derbäi, Chilipolver, Zitrounezesten an natierlech de Feta. An lo hat ech dat Wichtegst bal vergiess, de Knuewelek. Genau wéi ech et an Erënnerung hat. Oh, herrlech. Da feelen nëmmen nach meng Crackers an da steet mengem Fréijoersapéro näischt méi am Wee. An d'Rezept fannt der wéi ëmmer bei rtl op der Websäit. Gudden Appetit!